lai-ah lungdam koh ding lian hi cia, i Covid man khit deuh bang, hun a sak mahmah hi ve. Tun bel vek kik pian dan hi le kilawm maw. Lungdam koh dan pen vang cihcih dan hi e. Ahi zongin ah vangsak lo in ah i lungdam koh ding sim hi leng innkuan sungah mimal nuntakna lungdam koh ding tawm lo, tawm vet lo hi mah tawh. Hi in ah khatvei ni bang ahih leh, khatvei ni ci kei ni, zan ni khawng mahmah zong i huih a khauh dan e. Nipi ni khawng e, huih khauh lua kisa bang hiam ko bang ka huan sung buah, singteh a lam a tanga hong lut zeizai kei e maw. Nu e pa e, ihmut kal sungah Topa hong kem lo le cin laitaka singteh i zahtak hong kikaikhawm man ci leng, thakhat thu in ah bang lo khat la piang ziau thu hi mah ve kici bek e maw. Tua nangawn zong Topa in hong kem lo hi leh zan ihmut kal nangawn a zong i mang a leng taitek leng suak hi dan hi. Ngaihsun leng maw. Ei ihmu lai luai cianga maw, i mang khawng kileng leng ni a leng suak thei ding na hi. Tua nangawn ah Pasian hong itna, Topa tungah lungdam koh ding tam cih tam hi. Amen. Amen. I Topa in ah a sun a zan hong kem in, thupha hong behlap in ah, tua thupha pen laitaka suan le pa kong pia, lungdam koh ding kibehlapsak. Tuate khempeuh pen i Pa kiang pan hong pai, vanlai pan hong kai liuliau thupha ahihna pen tuni-in phawk ding hi hang cih tua gen nuam hi hang. Tua bek tham lo a lina en suk le hang, mi khat in a khangno lai a neih tapa pen galhangpa khut sunga om a thaltang tawh kibang hi ci se maw. Tulai bang hi leh galvan hoih mahmahte tawh a tehkak ahi ve. Tanglai in ah gal a kido tak ciangin ah lum le tei, thaltang, tua ciangin ah tenta tentawng ci mai ni maw. Tua tawh gal kido in maitang kituah a, sim cihtaka kisim, lai cihtaka kilai uh hi in ah, hih thaltang pen amau a dinga a gamla kapna i ci amau a ding thupi mahmah hi ve. Tulai bang hi leh thautang minthang mahmah i rocket te cih phial ding ahi ve maw. Tua ci laitaka i khan lai-ah, naupang lai, khangno lai-ah i neih i tate i suan le khak pen galhangpa i a thal lawng sunga om a manpha thaltang tawh kibang hi ci mawk hi. Tuni in ah tua thaltang pen Topa in ah hong manphasak ngiat ta hen. Tunai a social media hong viral mahmah, naupangte pak bet ding, dek bet ding cih khawng khat om thei ven maw. Naupang suktai totaite pak bet, ta dek bet ding cih khawng in ah, a taktak thu a, a thaltang pen i manphatsak loh khua tua bang a piang ahi ve tak a. I thaltang manphasak lehang mi a dinga dongkhol lo ding hi ei guai. Amen. Khat veivei ciangin ah ei pawl bang i biakinn sungah zong khat vei ciang i tate khawng manpha lo liangin a manphat ding zah a kikem loin a sia lo ding pi teng sia thei mawkmawk ei. I tate pen thaltang i gen ciangin ah thaltang kisui ziau ei ci hi lo. Tanglai in thaltang khat a pian nading pen amau baihna sa lo. Manpha sa mahmah, gamlapi tak kap nadinga kibawl ahih manin ah tua thaltang pen ithuaisa, thupisa, manpha sa ahih manin tuni in ah hong pia Pasian in thaltang hong pia ahih manin ah tuni in manphasak ding hi hang. Halleluiah. I thaltang manpha peuh leh Pasian lungdam ding hi ei guai. I thaltang manphat loh manin ah siapa na dam lai in ah, ua lai-ah, thumang lote, palen pau ah ci khat bang khauh a ci dan mah tua hi na. Palen pau ah ci khat bang a ci dan. Khat veivei ciangah i tate pen kem lo i ciah mi a dingah dongtanin palen pau khawng lotkhiat pan nop huai a suak takpi mah e maw. En manpha sa in a it mahmah mi khempeuh na it khin lo e. Mi khempeuh zong thupi na sa khol lo. Mi khempeuh zong na pakta khin khol lo maw. Kei bang in a ka tate pen hoihtak lo hoihtak le ken it e. Pakta ngiat. Thupi sa ngiat hi mai. Amau cihcih zong thupi sa lai kei ve. A yang kei cih bangah ka vengten tua thupi sa khol lo ding e. Kei thupi sak za hi laitakah ka siapite zong thupi sa khin khol lo hi lai. I tate ei a ding manpha napi in mi a dingah a manphat kei leh ei kisapna zong na om veve a ci nuam hi ngei tuni. Pasian in thaltang za a manpha hong pia tuni i lungdam kohna sungah amau inntekte bek gen kha ngei laitakah nu le pa vive ahih manin ah i tate pen Pasian hong piak a manpha hi. limtak in pattah siam ding, kem ding hi hang, makaih siam ni ci a gen nuam hi. Halleluiah. Tua hi leh hong pia Pasian lungdam mahmah ding na hi ei ve. Khat veivei ciang en pen i thautang pen bel a tun a banna thei lo, koi lai kikoih cih zong thei lo, i thautang i zang na maw zang lo. A ut le khat pen a kuai tang thei, a ut le na set thei, a ut le na kek seu thei, a ut le bangci na nget thei, a thal kung teng khawng zat thei lo dam thei. Hih teng khempeuh pen hong piapa a lungkim nadingin ah i thal zong puah ding hi hang. Thautang puah siam le hang a kizatna muimun mahmah ding hi. Halleluiah. A ngana en le hang, a thal lawng dimin tua bang thautang a neipa mi lungdam ahi hi. Amah guallal ngei lo ding a, zahhuai ngei lo ding hi. Halleluiah. Pasian in ah thal lawng dim a, thautang hong piak tak ciangin ah i lungdamna lian. Tua banga thautang a neipa pen guallel lo ding, zahhuai lo ding ci mah hi. Tuni in ah hih teng khempeuh pen Pasian kiang pana hong pai lawhcinna le gualzawhna matutna khat hi. Innkuan sungah lungdam koh theih nadingin ah na khat peuhpeuh, thupha khat peuhpeuh hong kibehlap bek tham lo in ah i san hamphatnate sim le hang, hih laitakah thautang, thal lawng a neipa, a piapa pen a vekpi in ah a kibang khin ahih manin ah Pasian tungah lungdam ko le hang, hong pia, hong lungdamsak peuhpeuh na lungdam pha mahmah dan na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Late nambat 100 tang 4na sungah bang ci, lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut un la, phatna tawh ama huang sungah tung un ci. Tuni in ah lungdam koh i cih tak ciangin ah Topa a lungdamsak i hih manin ah amah i phat tak ciang tua i phat Pasian in pen i maban ah a limci zaw kan Topa in hong bawlsak nai hi. Halleluiah. I nuntakna sungah Topa pen hoih mahmah, thupi mahmah in ah hong itna pen lian mahmah ahih manin ah hih laitakah tuni in ah Pasian hong piak tuuno Mang Rem Mang pen Topa in thupha hong piaksak hen la, thaltang a hiam mahmah, a kizatna munah kizang setset ding Topa in a tanu sathau in thupha hong piaksak piak ta hen. A nu a pa, a pi a pu, pawlpi a kuamah ciat, u sung nau sungah amah adingah a kizang thei Pasian khut le khe Topa in suaksak ngiat ta hen. Tua pen inntek ah tunu hanga lungdam kohna hi hen la, a zom a khat hong kibeh, hong behlap lai ning in ah, gualzawhna hanga lungdam kohna khat gen nuam lai ing. Philippi a lian 3 a neu 20na hong sim nuam lai ing. Ahi zongin ka utna tung khin ing. Cingtak khin ta ing, a ci ka hi kei hi. Khrist Jesu in kei a dingin hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Halleluiah. I simkhiat kammal Topa in thupha hong sak ngiat ta hen. Tuni in ah gualzawhna hanga, i matutna hanga lungdam kohna tungtawn ah hih kammal gen nuam hi ing. Hih laitakah Paul in ah hih kammal a gen theih nading amah pen Roma-te i ngeina lak le Greek mite i ngeina lakah khangkhia ahih mah bangin ah, hih laitakah Olympic khawng bang Greek-te i ngeina ah amau pen games and sport pen amau thupi a sa mahmahte uh hi ciangin, tua tawh kizui in ah hih pen Paul in hih kammal tawh ama i gualzawhna ahi zong, ama i lawhcinna ahi zongin ah kigenteh in ah, hih sport sungah tai kidemna ahi zongin ah, kimawlna ahi zongin ah, tua tawh kigenteh in ah ahihna sungah kungzuana taina cih thulu tawh lai na gelh in ah, den a i sim ahi. Ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing, a ci ka hi kei hi, a cihna sungah tuni in ah gualzawh lawhcinna ahi mah ciangin ah master hong ngah tak ciangin ah den a hong gen ahi. Siapate tawh siakhaite tawh thu ka ngen bel, doctorate khawng cih khawng bel, cih dan khat thu ngen ahi, tun bel ci mawk e. Master ciang tawh lawhcing khin ta ing, gualzo khin ta ing cih ciang ding na hi lo dan, Paul i cih dan maw. Tua ciang tawh lungkim keng ci maw Paul in ah. Tua ciang tawh lungkim keng in ah, Khrih Jesu in kei adingin hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah khit nadingin hanciam, ka hanciam lai hi ci lo uh hi. Halleluiah. Maban ah, maban zop ding om leh a hanciam zo ding Topa'n thupha piaksak ngiat ta hen. Bang hang hiam cih leh tuni lungdam kohna tawh hih laitakah lawhcinna pen kikhawl thei lo mah ta. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah Topa'n thupha hong piak nak leh i teek dong mah a hanciam zote na sang kikah thei na leh maw? Pasal zong nei ding, lawm zong ngai ding, ahi zongin i maban pen Topa'n hong gualzawhpih nai ding hi. Amen. Tua mah ciang Topa'n thupha hong piak hong gualzawhpih in ah, nasep ding silbawl ding ama gel zong tampi om inteh maw? Thungetna hong tampi om inteh, Topa'n hong kha ding. Ama ding Topa'n hong deih ding hong zang to ding. Pasian in hong deih nading mun pen Topa'n ah ni khat ni ciangin ah hong tungsak veve ding maw kei ve. Amen. Tua dingin tuni lungdam kohna sungah Topa'n thupha hong pia hen la, hih ciang tawh khawl loin maban zom a kalsuan a, pilna sangzaw Topa'n kitangsamsak, pilna sangzaw a kalsuan in, nasep ding Topa'n a thupi zawsak in, a nasepna thupi a Topa'n kalsuanpih ngiat ta hen. Lungdam i cih pen Paul in cih mah bangin ah i mainawt ding Topa'n hong deih hi. I hihna ciang tawh din khawl in Topa'n deih lo mah tawh. Topa deih pen i hihna tantan pan ah kalsuan a, mainawt a, kunglam zuan a pai tawntung ding. Hih ciang tawh kei khawl ning ei ci hi lo a, zani bang heituite nasia mahmah sa ing ei. Din khawl peuhmah lopi uh mah tawh. A khatna ngah lo hanciam maw pen. Zani bang lawhcing taktak ta mah tawh. Kei bang ka lungsim khat patau pate.